Hola, muy buenos días amigos de Naughty Animals. El día de hoy la cápsula informativa que les traigo es acerca de los animales de compañía no convencionales. ¿Qué son? ¿Qué es lo que conocemos como animales de compañía comúnmente? Pues los perros, los gatos, este tipo de animalitos que son más cotidianos o más propensos a tenerlos siempre en casa. Pero los animales de compañía no convencionales son este tipo de animales que comúnmente los categorizamos o los nombramos como animales exóticos, por así decirlo, pero es un grupo de animales de compañía que podrían ser, por ejemplo, eh, tortugas, aves o algún tipo de reptil. También son animales como tipo los hurones, los erizos, los hámsters, los ratones, los cuyos, las ratas. Entonces también pueden ser, hay quienes también tienen animales un poquito más como las serpientes, pero es muy importante saber que toda la parte del cuidado y del bienestar animal de estos animales es muy diferente a la que tenemos con los perros, con los gatos y también entre cada una de estas clases de tipos de animales no convencionales también es un trato muy diferente en su día a día para su bienestar animal. Para tener un buen bienestar animal en estos tipos de animales es muy importante, pero muy importante conocer la especie. Conociendo la especie vamos a saber muy bien cómo hay que tratar la convivencia entre humanos, dueños y mascotas no convencionales, cómo va a ser el tipo de hábitat que le vamos a estar ambientando para su día a día, el tipo de alimentación adecuada que va a tener, el tipo de actividad física que vamos a tener que generar en este hábitat que le ambientemos y también el tipo de socialización que va a tener con nosotros o con algún otro tipo de ejemplar que tengamos con él, similar a ellos o más bien ejemplar igual a ellos. Entonces es muy importante conocer la especie para conocer sus características distintivas de cada uno de ellos. No es lo mismo lo que vamos a llevar, por ejemplo, el cuidado de una tortuga al cuidado de un canario, al cuidado de un pez, al cuidado de una iguana o de una serpiente, de un erizo. Por ejemplo, pudiéramos decir un erizo, un hámster, un cuyo puede ser similar el cuidado, pues no necesariamente es similar. Hay que conocer muy bien la especie para poder proporcionarles un buen bienestar animal a este tipo de especies que son muy distintas a los que ya conocemos y ahorita les voy a explicar un poquito más a detalle del tipo de clase de cada una de estas especies. Debe considerarse para la adquisición de estos animales tener también conocimiento de la Ley General de Vida Silvestre, en la que nos comenta toda la parte de legal procedencia para poder tener como propietarios alguno de estos animales. También es muy importante recordar que no todos están autorizados para su comercialización por el motivo de peligro de extinción o protección de la especie. También es muy importante comentar que los hábitats de todos estos animales va adecuado a su tipo de especie. No es lo mismo tener una serpiente en un terrario amoldado, adecuado, similar a su hábitat, a tener una iguana. La serpiente necesita desplazarse, necesita enrollarse, tiene que tener las ramitas necesarias para hacer todo esto, que no sean rasposas que lastimen su piel y las iguanas pues necesitan trepar o hacer este tipo de actividades. Los loros o las aves, por así decirlo, también necesitan su espacio necesario para poder expandir sus alas, hacer la similitud de que están volando. Entonces, todo esto es muy importante para estos tipos de especies. No es lo mismo también el hábitat de un cuyo, de un erizo. Ellos necesitan también tener el calorcito de su madriguera. También es muy importante conocer el tipo de alimentación que van a requerir cada uno de ellos. Algunos son omnívoros, otros son carnívoros, otros son herbívoros. Entonces es muy importante también conocer, por ejemplo, los hurones necesitan una alimentación importante y muy especial. También es muy importante conocer el tipo de actividad física que se les va a estar proporcionando a cada uno de ellos y la actividad enriquecedora de
el ambiente en el que se van a estar moviendo, desplazando. Bueno, compañeros, este fue un breve cápsula. Los invito a conocer un poquito más, a investigar un poquito más de este tipo de especies. Y muchísimas gracias. Hasta luego.